ngasisu nungairaba hiram topic amaga lorena poduna laksari ngasigi mayam da thamjagador hiram adudi akoina inakta lariba lairik sing asi mansik lalaba natraka matam kusel alaba matungda koigi mangondagi nuksiba manam namningba naton sida hainadaba nataba nuksiba manam ama thorakli mayam su soina thengna biram lagani thaje adana thorokliba asugum laba nuksiba manam asi mataw karana laik tagi thorokliba no halingai matamdana kari gi tholoktriba haibana singbadu mayamda samlana thamjage hoi akhang babudi soidana yobiram lagani dubo amuk nahunana mayamgi pafamda thamjabagi tanja adu video si ko thangdagi lawjage mayam loi faudang monna taminasi hairiba hujiki thorokliba nuksiba manam asi karaidagi no hani yengma matamda lairik sidi yoriba si gi saruk loina si aduda khui nana iriba muk hariba anisidagi lakpa manamni lairik asibu saba matamda sangliba si gi saruk asi khoi mayamna khangnare madudi mahak asi udagi sarakpani habasi mayamna khangnaraba ngaktani aduga hairiba si sabala sinariba u sisu cellulose amasung lignin kauba organic compound singna sarakpani hairiba organic compound cellulose amasung lignin asi matam kuina lerakpana heat haibadi maisha light mangan amasung moisture ising mangi chang hairiba sing asiga thengnaduna reaction thokrai aduga han oramliba cellulose amsung lignin hairiba compound asi makha tana kaitharai aduga irailina manil onba ngamba BOCS compound haibadi volatile organic compounds sing olai hairiba volatile organic compounds BOCS asi irailina manil onba ngamba aduga hairiba manil asina air da tinduna air ga mix tawki asumna air asiga VOC compounds sing asiga mix tawr matungda hairiba manam nungsirba asi thadoralibani mata asum tawna lairik haiba sisu hairiba organic compounds asi yauribani asumna kuina thamlaba matungda lairik asida yaujariba cellulose amasung lignin gi saruk asi air ga ngasai gi heat light amasung moisture gi sang aduga reaction thoba matung VOC compound asi semlai aduga manil oina paikhalактuna air sida mix tawki asumna ariba lairik singdagi aikoigi hairiba nungsirba manam asi thoraklibani hairiba VOC compound si hojik makhal kaya marum ama leire masigi manungda vanillin hairiba sisu amani masina vanilla haina khangnariba koigi ice cream cake na singbada flavor oina hapnariba vanilla sigi manamga chap mani aduga atopa VOC compound ama panjarabada benzaldehyde hairiba compound sina mahakna puthrakliba manam asi almond gi manamga chap mani hairiba VOCs compound sing asi punsinaragani aikoina lairik tagi nungsiraba manam ama koina hawbangam libasi